con el objetivo de abordar la problemática de inundación del río Tocaría que se presenta cada año en época de invierno, integrantes del Consejo Municipal de Yopal y Nunchía se reunieron en una mesa de trabajo que tuvo lugar en el Salón Comunal de la Vereda La Yopalosa, acto urgente que fue convocado por el presidente del Consejo de Nunchía, Carlos Camelo. Al encuentro asistieron el presidente de la Corporación, José Humberto Barrios, los concejales Jesús Alberto Vega, Jessica Abella, Cristian Martínez, Alexander Rojas, Reinaldo Medina, Fabio Suárez y Omar Ortega, así como la coordinadora del proyecto de gestión de riesgo de Yopal, Elizabeth Puerto, y el representante del Cuerpo de Bomberos de Yopal, Kevin Chaparro, concejales y representantes de gestión del riesgo del municipio de Nunchía, líderes comunitarios de la Yopalosa y la Chaparrera y representantes de las entidades que desarrollan sus actividades comerciales en la zona como canteras y empresas de transportes. Se llegó a una concertación y unos compromisos para atacar la problemática del río Payero y también del Tocaría. ¿Qué es lo que pasa? Se pueden presentar inundaciones, se pueden presentar avalanchas, aún estamos en época de verano, todavía se pueden hacer ciertas intervenciones en la parte baja del río, a lo que va con el corregimiento del taladro, específicamente en la vereda de San Nicolás, lo que nos corresponde a Yopal, y sus respectivos corregimientos en el municipio de Nunchía. Luego de un minucioso análisis de la situación y teniendo en cuenta que con la llegada del invierno en el sector se genera afectación a los moradores de los municipios de Yopal y Nunchía, se acordó por parte de los corporados que se realizará una nueva visita en la zona de riesgo, la cual tendrá lugar el próximo martes 10 de marzo y se convocará a una nueva reunión para el desarrollo de una segunda mesa de trabajo el día jueves 12 de marzo, junto con las instituciones departamentales, autoridades ambientales y demás entidades relacionadas con la atención a esta problemática.